Pa 13 August, katswiri wina odziwa za ndale analosera kudzera pa South China Post ananena kuti Prighozin akhoza kuphedwa ndi Putin chifukwa kuganiza zofuna kukiranso boma. 2 weeks later, ndege inachita ngozi ku Russia ndipo Prighozin anamwalira. Anthu ambiri akuganiza kuti Vladimir Putin ndi amene anakonza chiwembuchi. Pa 22 August, Prighozin anapita ku Africa kukayendera asilikali yake. Mu tsiku lotsatira anabwerera ku Russia kumene anachita zokambirana ndi akuluakulu ku Ministry of Defense. Atamaliza meeting imeneyi, akuluakuluwo anampasa mphaso ya kredi wa waini. Prighozin ndi anzake analandira waini ameneyu ndi kukakwera naye ndege. Pamene anali mkati mwa ulendo, ndegeyo inaphulika ndi kuyaka moto. Ndi anthu ambiri akuganiza kuti mphaso imene akuluakulu ku Ministry of Defense anampatsa sinali waini, koma anali mabomba achinsinsi ndipo ndi amene anaphulitsa ndegeyo. Anthu enanso akukayikira kuti pilot mmodzi wa Prighozin ndi amene anatumidwa ndi Russia kuti ayike bomba lachinsinsi mu ndegemo. Akuti yeyu Mr. Anton akhala kumuyendesa Prighozin maulendo ambiri ngati pilot. Ulendo umene uso pa 23 August anali nawo pa listi ya mapassenger. Koma mwadzidzidzi iyeyo anangosowa osaonekanso. Nkhani ikunena kuti Mr. Anton anali pilot wa Prighozin, wakhala kumuyendesa Prighozin maulendo ambiri. Ulendo umene uso pa 23 anali nawo gulu la mapassenger kuti akwere ayendese nawo ndege imeneyi. Koma kutangotsala mawa zochepa kuti ulendo uyambike, iyeyu anangosowa osaonekanso. Ndi anthu ambiri akuona ngati mkulu ameneyi amadziwapo kanthu ndipo anathawa chifukwa amadziwa chimene chikufuna kuchitika. Tamva mawayilesi komanso ma television ena ku Russia alengeza kuti apolisi akusakasaka Stepanov kuti akamufunse mafunso pa nkhani imeneyi. Palinso anthu ena amene akuganiza kuti Russia Air Defense System ndi imene yaombera komanso kugwetsa ndege imeneyi. Ngakhale pali mphekesera zambiri zokhuza imfa ya Prighozin, tikuyeneranso kudziwa kunena kuti mu Wagner munali kusagwirizana. Prighozin ndi anzake atawukira boma mwezi wa Juni, Wagner anagawanikana pawiri. Ena amasapota Putin komanso ena anali mbali ya Prighozin. Mwachitsanzo, Mr. Troshev ndi mmodzi wa akuluakulu a gulu limeneli. Amagwira ntchito ngati Chief of Staff komanso ndi mmodzi wa mafounder a Wagner Group. Poyambira penipeni, Troshev anali msilikali wa Russia kwa zaka zokwana 30. Ameneyu ndi mnzake wa Putin komanso amachokera dera limodzi la St. Petersburg. Kariya yake ngati msilikali wa nkhondo wamenyapo nkhondo ku Afghanistan, Chechnya, Georgia komanso Syria. Pofika 2012 anapanga ritaya ngati colonel. 2014 anayamba kugwira ntchito ndi Wagner Group ngati commander. Ndikunena pano iyeyu ndi Chief of Staff ndipo zimamvekanso kuti ali mphamvu zambiri. Mwachitsanzo, Prighozin atawukira boma mu Juni, Troshev ndi anzake anayamba kutsutsana nazo ndipo anali mbali ya Putin. Ichinso ndi china mwa zifukwa zimene zinachititsa Prighozin kuti athetse rebellion imeneyi. Mwachidule, Prighozin atawukira Putin kunapezeka kuti akuluakulu ena a Wagner kuphatikizaso asilikali anayamba kutsutsana ndi Prighozin kunena kuti chifukwa chani wokira Putin ifenso sitilola zimenezo. Ndiye Prighozin ataona kuti asilikali ena akudana nazo, anangopanga zokambirana ndi president wa Belarus ndi kuthetsa rebellion. Mwanjira ina ankaopa kuti Putin akhoza kugwiritsa ntchito anthu omwewa kuti amuphe. Chitatha chigwirigiri chimene chija, tinaona Prighozin akubwera poyera ndi kudzudzula Troshev. Anamunena kuti traitor, ndi mthirakuwiri, betrayal amene wasokoneza mission yawo ndipo sadzamukhulupiriranso. Mawu amene watu anayankhula ndi Prighozin kumunena Chief of Staff wa Wagner, Mr. Troshev.
mwachidule ndikhoza kuwuzani kuti Troshev anali ngati kazitape amene chilichonse chimene chimachitika mu Wagner iyeyo amathamanga kumakamuza nzake Vladimir Putin. Ndiye Prighozin atalephera kukira boma mu Juni, patangotha masiku ochepa anabwera pa wailesi nkunena kuti Troshev ni munthu wokira, ndi betrayal, ndi traitor, ndipo sadzamkhulupiriranso. Pa 14 July patangotha 3 weeks Vladimir Putin anawuza anthu kunena kuti akanakonda Mr. Andrei Troshev atasankhidwa ngati mkulu wa Wagner. Ndiye pa 23 August tsiku limene inachitika ngozi, Putin anachosa ntchito jeni wamkulu kwambiri woyang'anira airspace Mr. Slovikin. Kuyambira mwezi wa Juni pamene Prighozin anawukira boma, mkulu ameneyu anamangidwa pomuganizira kuti amagwirizana ndi Prighozin kuti alande boma. Amene anawulula chinsinsi chonsechi kwa Putin anali Mr. Troshev. Pa 23 August jeni ameneyu anatulusidwa ku ndende komanso anamuchosa ntchito ngati msilikali wa Russia. Tsiku lomwelo madzulo ndi pamene ndege ya Prighozin inachita ngozi ndi kumupha. Mukayimvetsera bwinobwino nkhani imeneyi ndi umboni okwanira kuti boma la Putin likudziwapo kanthu. Russia inayika masipayi mu gulu la Wagner amene amamvetsera chilichonse chimene chimachitika. Prighozin amati akamalankhula ndi makomuniti ake amaona ngati limodzi, koma samadziwa kuti pali anthu ena amene amatenga mameseji amenewo ndi kumapitisa kwa Putin. Ndiye panopa funso limene ambiri akufunsa ndionera kuti amene angatenga ulamuliro wa Wagner ndi ndani. Kumbali ya Putin anatiuza kale kuti akufuna Mr. Andrei Troshev, koma kumbali ya masapota Prighozin akufuna komanda wina wotchedwa Anton ameneyu ndi chigawenga cha Wagner chimene chimagwirizana kwambiri ndi Prighozin. Anabadwa 1981 ndipo amachokera ku Rostov region. Anton anali msilikali wa Russia kuyambira 2003. Wagwira zaka 10 ku military ndipo anachotsedwa komanso kumangidwa chifukwa chonyoza malamulo a boma. Mwachidule pamene anali ku military iye samalemekeza malamulo, ndiye atagwira zaka 10 anamangidwa ndithu chifukwa chonyoza malamulo amenewa. Akhotha anamugamula 3 years jail, koma anamutulutsa atapereka faini ya 100,000 rubles. Mu 2016 anajoina gulu la Wagner ndipo anamutumiza ku Syria. 2018 mpaka 2019 anali ku Central African Republic ngati komanda. 2021 anamutumiza ku Libya. October 2022 anamutumiza ku Ukraine. January 2023 Anton anali komanda amene anatsogolera gulu la Wagner polanda dera la Solida. Pamene patu ndi pamene anatchukira kwambiri mpaka analandira medo kuchokera kwa Vladimir Putin. Tikukumbukira 2022 kudzafika 2023 nkhondo inavuta kwambiri ku Bakhmut komanso Solida. Solida ndi dera lina lake limene lapezeka ku Ukraine kumene kumapezeka mchere wambiri. Ndi asilikali a Ukraine akhala kumenyana ndi asilikali a Russia makamaka Wagner mercenaries kwa nthawi yayitali. Amene amatsogolera asilikali a Wagner anali mkulu ameneyu Anton. Mwamwayi anagonjetsa asilikali a Ukraine ndi kutenga dera limene la Solida. Pofuna kumuthokoza, Vladimir Putin anampatsa medo komanso ndalama zochuluka. Ngakhale anapasidwa mphoto ndi ndalama kuchokera kwa Putin, iyeyo amaganizidwa kuti ndi mmodzi wa anthu amene anatsogolera chipwirikiti chimene chinachitika mu Juni. Amalemekeza kwambiri Prighozin kuyerekeza ndi Putin. Tikunena pano mamembala a Wagner akumupopa mkulu ameneyo, akumanena kuti ndi mlowam'malo wa Prighozin. Kodi zimenezi zitheka kapena Putin ayikapo munthu wake otchedwa Andrei Troshev? Let us wait and see.